sa mga proponido o kaya propwestong lay na sa tuya pong tutulod asin sigurado na makakatabang po sa satuyang buhay asin pang-araal daw na pagbuhay. So, inoton ko po ang good news. Manunungod po sa franchise application kan Kasoreko 1 asin Kasoreko 2. So, lilinawon ko din po pag abot po kaya sa Kasoreko 2, yung problema, ninulit halos gabos na coverage area kan Kasoreko 2, iyaon po sa Tercer Distrito kan Camarines Sur. Alagad, nagdulog po sa Satuya ang mga opisyales asin Board of Directors kan Kasoreko 1. Baad po may magngalas kung pati Kasoreko 1, ngayon, linaugan ngaya ni Congressman Nelson Ligacion. Nagdulog po sa Sakuya ang General Manager kan Kasoreko 1, ibang mga opisyales, maging chairman asin directors kan Board of Directors kan Kasoreko 1. Kaninot po nga ni ang sabi ko, baad niya ako alangan sa Sakuya. Taan Kasoreko 1, ang coverage area po niya, nagpupuon po baga duman sa may 1st District, Del Gallego, Ragay, Lupi, Sipukot, Kabusaw, kabali po yan. And of course, sa 2nd District, 2nd Legislative District kan Camarines Sur, including of course Libmanan, Gainsa, San Fernando, Pamplona, Pasakaw, and Milaor. Kamaligan. Kabali po ang Kamaligan. So, matapos po si pagpapaliwanag ninda asin pakiulay, o sige niya ko, ninhulitaan sa munisipyo within the coverage area kan Kasoreko 1, iyo ang banwaan kan Kamaligan, nayaon man sa sakuyang distrito, 3rd District kan Camarines Sur. Kaya tinanggap ko po si pakiulay na tabangan ang Kasoreko 1. So, oni na po ang good news. Kan ining simana lang pong ini, bago po kita magpuli sa Naga, sa 3rd District, pigtukar na po sa plenary and consolidated bill para po sa grant of legislative franchise in favor of Kasoreko 1 and Kasoreko 2. Approved na po on 3rd and final reading. Sa madaling sabi, tapos na po si proseso sa House of Representatives. Hinahalata na lang po si final form kay ito and itatransmit na po ito sa Senado. Tanganing duman po na naman ang pag-ulay, ang urulay, manunungod sa approval kan franchise insofar as the Senate of the Philippines is concerned. So, pareho po sa House of Representatives, maagi po siya in first reading, second reading, and third and final reading. So, mahanap po kita duman nin mapapakiulayan asin ma-sponsor kan proposed bill. Ano po ang satuyang timetable? Hopefully within the year, matapos po si proseso sa Senado, ang pighadit ko lang po iyo ang dakol na kasibutan na inaatuban po ngunyan kan Senado, including of course itong impeachment. Ayo, namapoon sa bulan na Hulyo, and I think it will take around 3 months to 4 months bago po matapos. So that means in the month of July, August, and September, or even up to October. Hopefully, in between the conduct of impeachment trial, matukar man po, asin maasikaso man, mataonan nin panahon, si mga urgent and pending bills, including what is called as local bills. So, kabali na po dyan itong prangkesa para sa Kasoreko 1 and Kasoreko 2.
Okay, punta na po kita duman sa panduang good news. Magigiramduman po na igwang pangangaipo na madagdagan ang numero kan mga korte digdi po sa laog kan tercer distrito. May pangangaipo ninhuli po ta kadakol ang kaso na naisampa pigdadangog kan husgado alagad haluyon na madesisyonan. Ang rason po kayan kadakol po na pendyente na kaso. And for the longest time, aron po kayan ang sitwasyon. Halimbawa, sa munisipyo po kan Calabanga, saro-saro lang po ang Municipal Trial Court duman. Kaipuan po nin Additional 1 Municipal Trial Court. Also, saro man din lang po ang Regional Trial Court sa Calabanga. Samantalang, ang jurisdiction, ang coverage area po niya includes not only Calabanga, but also Tinambak and si Roma. At one time, more than 1,000 si kaso na pendyente diyan po sa Regional Trial Court. And therefore, kaipuhan po madagdagan nin saro pang regular trial court, regional trial court, and saro na family court. And therefore, pag naitao po ining saro pang regular regional trial court, saro pang family court, and sarong municipal trial court, magkakaigwa na po dyan sa Calabanga, total of 5 courts. 5 courts. Digdiman po sa Naga, ang kulang na korte sarong regular regional trial court and sarong family court, asin tulo na municipal trial court in cities. So total man of 5 ang 2 plus 5 2 plus 3 5. And then sa pili ang kaipuan po duman sarong municipal trial court. But when the matter was taken up before the Committee on Justice, sinaaprubahan po total of 8 lang. Total of 8. Pero that's good enough. Igwa na din pong kuyan-kayan, igwa na din pong recommendation an Office of the Court Administrator. Kaya sa level po kan Committee on Justice, the proposed bills for the creation of additional and new courts were duly approved. Matapos po sa level kan Committee on Justice, forward po siya sa Committee on Appropriations to determine itong budgetary requirements sa pag-create ng korte. Importante po yan. Siyempre, pag nag-create ka po ng korte, ang sunod na concern kayan, personnel resources or personnel requirement, si judges, si clerk of courts, si mga empleyado sa kada korte, kaipuhan, siyempre na may sweldo po yan. Plus all other office requirements. And therefore, sa level po kan Committee on Appropriations, matapos si deliberations, nag-decision po ang committee na i-recommend na for approval si creation of courts in Calabanga, in Naga City, and in the municipality of Pili. So makakatabang po ini para sa mas marikas na pagdidesisyon sa mga kaso na isinasampa sa satuya pong mga husgado. Kunyan, ang sunod na hapot kayan, papaano kung na-create na itong mga korteng ini. Si budget will be proposed by the Supreme Court. That will be included in the proposed budget for next year, pero under the Supreme Court. Ang sunod na concern, si korte, si facility, si sala, si building. Nakahanda po kita magtabang para sa construction kan Hall of Justice sa Banwaan po kan Calabanga.
Digdi po sa Siyudad Canaga, pwede pang pag-ulayan po yan. And of course, duman po sa munisipyo po kan Pili. Pero ang mas nangangaipo po, duman sa Banwaan po kan Calabanga. Ayan. So, yun po yan ang mga magagayon na pangyayari sa laog kan House of Representatives kaini pong mga nakaaging aldaw. So, good morning. Kung may kahapotan, nakahanda po ang sa indong lingkod. Sige po. Congressman Marinaga po. Good morning. Ini po, mapadapit po ini duman sa nabaritaan po niya mukhang sa Rongal daw na nagluluwas na ika po finalmente ng nagdesisyon na asisteran po ang manyamento kang Camarines Sur 3 Electric Cooperative na para po duman sa franchise renewal na pigahagad po ninda. Bagay na day po ninda mahagad po kay Congressman Migs. Ano na po, so update kay ito, na rin po ito isasalang po liwat sa pagdaw po sa Committee on Franchise o Committee on Congressional Franchise. Sige. Franchise. Oo. Sa mga katugangan po niya to, dyan sa Rinconada area, ang gusto sabihin, si mga Banwaan po kan Balatan, Nabwa, Bato, Bula, Baaw, Iriga, asin Buhi. Dahil man po sa nangingiaram an sa idong lingkod, pero pigdulok po kita. Kan General Manager, kan Kasoreco 3, si mga opisyalis kaini, siringman kan Presidente, asin miyembro kan Board of Directors kan Kasoreco 3, pareho po sa Kasoreco 1, kan inot, hesitant po ako na pagbigyan si Pakiulay na tabangan ang Kasoreco 3. Pero nagluluwas po, kaya nakaipuhan ang tabang kan Kasoreco 3. Kaya dahil po ako nakasayuma, kinaulay ko po si Congressman Arnie Puentebella na niya ako magtabang kita. Kung ako niya ko ang sinasabi kan Kasoreco 3, ipinangaki sa Rinconada, nagdakula sa Rinconada, lalo na sa Banwaan kan Buhi. Ang aram ko niya ko an sa imong ina, hali man sa Rinconada. As in iyo managad So nagtatarabangan po kami. And incidentally, si Congressman Laila De Lima, nakaulay taman. So nagtatabang, nagluluwas kaming tulo po. Si nagtatabang sa Kasoreco 3 para makasecure nin legislative franchise. Pareho po kan Kasoreco 1 as in Kasoreco 2. Ang prangkesa po kan Kasoreco 3, madali naman pong mag-expire. And therefore, kaipuhan po niya nin otoridad coming from the Congress para padagos na makapag-serbisyo, makapag-distribuer nin kuryente sa mga nabanggitan na coverage sa area kan Kasoreco 3. Halos magkakasarabay po na na-file niya mo itong proposed bills seeking the grant of legislative franchises. Alagad, mas nainod po kayang na-calendar itong sa Kasoreco 1 and Kasoreco 2. Igwa na po akong naihanda as in naiparesibi na pong surat sa Chairman kan Committee on Legislative Franchises asking him to include in the next calendar, next committee hearing kan Committee on Legislative Franchise, si application kan Kasoreco 3. Kan hiniling ko po si calendar kan Committee on Legislative Franchise, iba pa si naka-agenda involving the energy sector. I mean the Department of Energy. So, daipa itong mga cooperatives, electric cooperatives seeking legislative franchises. So, hopefully, kung bako po ngunya napapaaboto na Lunes, Martes, as in Miyerkules,
Sana makabali duman, maikalendar. Takundai, ang sunod na po kayan, after SONA. Tama, magkakaigwa na po ni legislative o kaya plenary break ang Kongreso unless during the break magpaapod ni committee hearing ang chairman. Pwede man po yan. Dawa po kami on break, pwedeng ang chairman kan ano man na committee magpaapod ni committee hearing. So let us hope, let us pray na si application po kan kaso record 3 matukar naman, as in maaprubahan. May mga nagko-comment po minsan sa satuyang post, si mga taga Rinconada. Dahil po mag-adit, inaasikaso po niya mo ni Congressman Laila de Lima, ni Congressman Arnie Puentebella, as in kan sa indong lingkod, and prangkesa kan Kasoreko 3. Na ini maaprubahan, ma-extender itong authority to operate, distribute power in the coverage area, sa Rinconada area. Sir, well, nakasalang po sa committee mga mga franchise renewal dealing mga kooperatiba. Napag-uulayan po ba, nagkakaiba po ba ng epekto kapag kasi serbisyo, operation kay itong mga kooperatiba, dakol reklamo from the consumer? Kasi aramdaman po sa performance, performance-wise, medyo dakol din po ang problema ang Kasoreko 3. Kung posible bang magkaiba ni ano? Okay. In the case of Kasoreko 1 and 2, igwa po talaga na miyembro kan committee na naghahapot. Kumusta si performance? Kaya ang dapat na maipahiling, lalo na kan sponsor, na maray ang performance. And igwa man po mga parametro po kayan pag-determine kung maray ang padalagan kan electric cooperative. Remember itong category ngayon nida insofar as performance. Ngaya, ako yan, AAA. Si ratings ninda. Pag AAA ka, nag-atubang ka sa Committee on Legislative Franchise, dahil dipisil and pakikipag-ulay and pakiulay na i-grant. Pero kung bako kang AAA, baad madipisilan, mahapot si mga miyembro. Ano ang dahilan? Ano ang nangyayari? Si Kasoreko 1, dahil gayo nagka-problema for a period of 10 successive years. AAA po siya. Sa lado kan Kasoreko 2, may mga panahon na mababa si ratings niya, di ba? Pero nakumbinsi naman po si committee na i-grant mantulo si application. Ini pong sa Kasoreko 3 ang pigahandaan ta. Ngunyan, suway kayan, si actual na nangyayari on the ground, si serbisyo po ninda. Pero ini po kaya pwedeng pag-ulayan suway. Tamas, duman sa Kongreso, ang focus kan urulay, kung pwede pa ba na tawanan ni prangkesa na ma-extender itong sa indang authority o kaya kapangyarihan na mag-operate, mag-distribute ng kuryente within the coverage area. So may kuwan kita niya, may nakaprepare kita pag ano niya. So why na orolay. So mas ang objective ta po ngunyan, makumbinsi ang committee na tawanan nin authority additional 25 years. Ayan. Sir, duman sa urulay kung additional court sa Calabanga, sa Nagap, do may budget na i-allocate man pa anak kapag kanakabaran. Duman ba sir sa pag-locate ng mga magiging sala or bagong facilities, iba bang hinahagat? Iba ba ng challenging pag-abot sa araw bagay? Which is kita willing po. Sige, iyan pag-abot na po yan sa implementation. Ayo. As in, pag-abot sa implementation, pareho ka nasabi ta subago, nakahanda kita magtabang. And even Mayor Philip Calabanga nakapagsabi na po na nakahanda magtabang. Kasi
dakula ang pakinabang din sa community, sa munisipyo, not just Calabanga, kundi si mga Kataraid, kung igwang sa diring Hall of Justice sa Calabanga. Pero tangani magkaiguan in Hall of Justice, the physical facility, the building, kaipuan na igwang daga na matutugdukan. So, nakapromesa na din po kayan si Mayor Philip na as in inako na niya na mahanap siya ng daga na matutugdukan kan Hall of Justice. Pero aside po kayan, garo ang kaisipan iyo na mag-establish din garo bagong growth area sa Calabanga. Kaya mauta pong pagsaroon itong mga facilities, itong mga institution na mayo o kaya kaipuhan sa Banwaan kan Calabanga. I-locate siya sa sarong lugar as in duman magtugdok, and hopefully kapag kanapunan na an arog kayan may mga magsurunod. Pareho po pagadigdi sa Balatas, di ba? Sa Balatas kan kita po magkaagna nin tinampo itong City Science Balatas Road, and then kan magkaag po kita nin Naga City General Hospital, itong Balatas National High School, may nagsurunod ng iba pang buildings, and of course itong Public Safety Complex. So may mga nai-encourage na po kayan na mag-locate nin negosyo sa lugar. Kaipuhan, ang nagpupuon po kayan, iyo ang gobyerno. Pero pag napunan man na po yan, padagos man po dapat siya paghanap nin paagi para makapag-inkaminar nin investors, nin negosyo sa lugar na yan. And insofar as Balatas is concerned, ang projection ta po kayan, iyo na maging bagong Central Business District. Igwa kita CBD1 sa pinakainot sa pinakasentro Kanaga. Ang CBD to ining igwang SM. Pero ang hapot including of course ito sa may Robinson area, sa may diversion, party po yan kan CBD2. Pero ini kaya kumbaga nagsisikip na po yan dahil dakulon na siya. Baad kaipuhan nin bagong growth area na matulod para sa pagpaparambong kan sa tuyang ekonomiya, kan negosyo, trabaho, hanap buhay. Sa syudad kan Legazpi, nadadangog tapo baga itong binayaan na Legazpi Airport, di ba? So igwang kaisipan na i-develop ito pong lugar na ito. That's around 40 hectares. So dakulao na maray po siya. That will be good for the economy. So similarly, ano ang igwang sa Naga, sa Inyan na pwedeng i-develop? Ano ang lugar sa Calabanga na kung saan pwedeng gibuhon yan? As in, ano itong mga irinot na buildings, facilities na itutugdok ta, tanganing iniman, makapag-inkaminar ng ibang mga negosyo. So, sa ilikod ako lang bagay itong Hall of Justice, si hospital na itutugdok po duman, nagpapadamping na po si Mayor Philip Dumalasa. Nadawag ko na gusto niyang irayo sa sentro. May diit na distansya itong Bureau of Fire Protection duman. Garo dipisilo na makaluwas tulos, as in makapag-respond kung igwang kasulo. So may iba pang mga kaisipan na similar sa ginibuta po sa Balatas. Ayos na. Kung ano lang po. Baad igwas ako yan sa live. Hilingon ta daw kung igwas indang kahaputan.
Sige, sige po. Speaking of airport hub, ito ba develop ang Old Legazpi Airport? Mabog na, may update na ba kita dito sa patrabaho niyan sa PDS na airport? Kung saan ako, igual lamang yung magandang kita. Sana na ipo ikaanggot kan iba. Ano? Masawsaw naman ngayon. Pero apektado kaya kita eh. Di ba? Pareho kayo itong sa Andaya Highway. Apektado kita. Kayo po na may gibuhon. Anyway, diit man lang po yan namumundo pag may ginigibo kita na nakakatabang. So, Naga Airport. Aram ta kung ano si problema. Ano si problema? Ngunyan, mayo na pong biyahe. Naga Airport to Naiya. Mayo na. Naiya to Naga Airport. Mayo na pong biyahe. Kasi bayan na sir. Mayo na po yan. Mayo na ang biyahe. Ano ang pakinabang ka Naga Airport? Itong biyaheng Naga Airport to Clark International Airport sa Pampanga. Clark to Naga Airport. Kaya lang, si inconvenience. Diba? Sinasasayang na panahon, na oras. Kung ka ito, more or less, 2 to 3 hours, yaon ka na sa destino mo. Pero ngunyan, 6 to 7 hours. And mas difficile kung Naga Airport to Clark to Naga Airport. Taano po na nasasabi ko ini. Sinubukan ko po eh. Nag-vlog pa po ako kay ito eh. So ngunyan, ang mas preferred Bicol International Airport papuntang Naiya. Naiya to Bicol International Airport. Pero tangani makaantos, makaabot sa Bicol International Airport, mabiyahe ka by land. And it will take you 2 to 3 hours. Plus, ikaw ka pang waiting time. Di ba? So, mas mapagal po ngunyan. And, daiman dapat arog ka ini. Ang Birak Airport, ang Catanduanes, haloy ng igwang Airbus. As early as 2013. Kaya po bagasinda, ang biyahe po ninda, direkta from Birak to Naiya, Naiya to Birak. Mas conveniente sa inda. 2 to 3 hours, including waiting time, yaon ka na sa destino mo. Pero kita, 6 to 7 hours. Apwera na lang si iba dyan na nag-helicopter. Mas madali. Di ba? Pero kadakol po si nasasakitan. Kadakol si nadidipisilan. Kadakol si nagre-reklamo. And to think, between Catanduanes and Camarines Sur, ang population po kan Catanduanes is only around 260,000. Population. Samantala ang Camarines Sur, pira, lampas 2 million. Di ba? Sa madaling sabi, kita dapat si mas may marhay na air transport facility. Di ba? Dahil mayo kitang maray na air transport facility, apektado po ang ekonomiya ta. Si mga empleyado dyan sa Naga Airport, mahihira ka. Nagpaparabawas si empleyado po dyan. May nawawaranin trabaho, may nawawaranin hanap buhay. Bago po si Bicol International Airport, ang biyaheng Naga Airport to Naiya, making use of the turbo-propeller airplanes. Minimum up to po yan. 2 biyahe sa rong aldaw. Minsan 3 po yan. Di ba? Pero ngunyan, ang biyahe na Naga Airport to Clark, ang sakay po kayan, 25 lang na pasahero o kaya 30. Taano po na nasasabi ko. Tinawanan po akong kuyan data kan OIC kan Kaap dyan po sa Naga Airport. Ikinumparami po si pasahero ka ito, si pasahero ngunyan. Baad po nga ni mag-abot ang panahon na mawarang kitang biyahe yang Naga Airport to Clark. And mind you, daiman po araal daw ang biyahe. MWF lang. Minsan igwang Sunday. So, importante po talaga na mapakaray ang Naga Airport. Importante na magkaigwa kita nin bagong runway. Tadaita na maasahan si old runway. Ang old runway, 1,405 meters lang. And on one side,
Yaon na po yan sa may Maharlika Highway. On the other, si Puro, itong mahiwason na bangin. Mahiwason, dahil pwedeng dugtungan. Hali po ako duman, hiling ko. Dahil pwedeng dugtungan si runway. Pasiring sa ang direksyon si Mount Isa Road. Dahil itong Puro kan runway, hararumon na maray. And mahiwason po siya, hararumon. It appears na pigparakwari pala niyan kan panahon. Takon yan pigparakwari kan panahon. Bakit pwede pa nadugtungan? Anyway, yan ang sitwasyon. So, ang solusyon, new runway. New runway. Nakuta na 2014 pa. 2014 pa. Dahil si decision na magkaiguan ni new runway na mapakaray ang Naga Airport, ginibo kan 2014 pa. Kasabay kan Bicol International Airport. So si Bicol International Airport, of course, aram ta as early as 2021 operational na. Pero kita dai pa. So we are 12 years delay. Delayed po kita by 12 years. Ano ang dapat ibuhon? Pabayaan ta lang si iba na nagtutuyaw, na nakikiaram kita. Pag dai po kita nakiaram, bugay. O mala po ngunyan na remember, this is a national project. National government project. Bako po ini proyekto kan provincial government. Proyekto po ini kan Department of Transportation. As in, inulit ang proyekto kan national government, dapat nagtatabang po kita. Si Gabos na pwedeng magtabang, dapat magtabang. Pero anong nangyayari po ngunyan? Pinapadipisilan po ang kontraktor. Nagpoon po si patrabaho February 19, pero as of April, 1.63% pa lang si accomplishment. Mga 3 months na ngunyan, lampas na ng 3 months. Ano ang dahilan? Ano ang dahilan? Dahil nakaka-deliver nin dumping materials, quarry materials. Binabantayan po kan sagip kalikasan. Binabantayan po kan JAR Security Agency. O aram na dapat nindo. So may implication po po. Lalong-lalo na sa ekonomiya, lalong-lalo na highly urbanized city na ang Naga, siguro kay President BBM. So, sa mga investor, may implication po yan. Kung ma-invest ka sa Bicol, dumak na lang sa Legazpi. Correct. Direct flight. Correct. Kasi, ease of doing business. Di ba? Yan ang permitang sinasabi. Ease of doing business. Bako lang yan, transaction with the LGU. Kabali man dyan itong transport mobility. Si pagpunta mo sa sarong lugar from one place to another. Ang problema, makaigdi ka sa Naga, aabuton ka din pirang oras. 6 to 7 hours. Ang gusto po kan mga nagtatransact, investors, negosyante, and even other travelers, ordinary businessman, si turista, both international and local tourists. Ang gusto po kayan, makaabot tulos sa destino niya. Di ba? So, dahil na lang mapunta sa Naga, dahil na lang mapunta sa Camarines Sur, sa ibang lugar na lang, tapos madali duman. Di ba? Kaya dapat, araw kayang ka-importante po na mapakaray, dawa mo na itong runway mo na. Runway lang mo na 2.1 kilometers. Pag natapos po yan, hopefully in or around 3 years, may ibabalik po itong biyaheng Naga Airport to Naiya. Itong Airbus, pwede na maghumpa po dyan. So, dako lang katabangan po kung igwa kitang bagong runway. As in, kung matapos tulos ang runway. Kaya po baga, si pakiulay ta, mangiaram na si ibang mga sektor. Si sektor ka negosyo, mangiaram na.
si sektor kan academe, even religious. Mga padi, yaraon duman sa Bicol International Airport naman nagsasarakay. Kasi sinda nagre-reklamo sinda. Pangaranan ko po, Father Wilmer Tria. One time, nakasabayan ko po duman. Mga abogado. Nagsasabi na dai man dapat arog ka ini. Di ba? Pero may magsasin ng boses sa social media, sa news. Iyon na po nga na iyan. Kaya at one time, nangapudan po ako sa saro kong post na magtabang, mag-action, ang sektor kan negosyo, kan turismo, ang academe, even the non-government and people's organization. Ang mandatang epekto kaya, ang ripple effect kaini, bako man lang sa mga nagbabiyahe, bako man lang sa inyo. Sa transport sector, local transport sector, halimbawa, may mga taxi, si involved sa Grab, o mayong kuyan sinda digdig, di ba? Mayo sindang hanap buhay, digdig. Dahil po sa siring. Sumaka sa development. Magaling na development. Pan-development. Mayo pa. Igwa kita nabaritaan na magkakapirang grupo na nagpasar na ning resolution. Pero dahil ko pa po nahihiling, may nagsabi sa kuya na may pinareceive na digdi. So, tibaad, anytime from now, mahiling ta po. So, pangapodan po siya na magtarabangan, pangapodan sa national government na mag-take din action on this, especially na proyekto inikan DOTR. So, ayan, may comment po sa tuyang post. Mga good morning greetings po bagayan, no? Kay sige daw, si Victoria Danabar. Good morning po, Congressman Nelson Ligacion. Si Elisa Latam Abilie. Nag-greet po siya ng good morning. Good morning man po sa Indo kay Yatbo Valencia. Boyet. Pilar Widen. Good morning man po. Idilberto Bongon. Marhay na aldaw po and may God bless you always, Congressman Nelson Ligacion. Eric Ilyasar. Garo si Kagawad ini, kanlerma Kagawad. Ang sabi po niya, magayon po na natapos nindo si mga necessary requirements dyan sa Congress, alagad si majority kan nasa Senado. Uy, garo iba na lang. Basahon na lang po nindo. Ano ko na basahon? Igwa pa. Si Ray. Ang pinakamaygus na congressman, Canter Sir District, tumayo man kayang iba. Salamat po na maray kan sa imong daing sawang pag malasakit sa kagabsan, lalo na sa karsaraditan. Ang sunod, si Ramel San Buenaventura, maray na aga po kong, maray na aga man sa imo. Ayan, mga good morning greetings po, ang kadaklan. Itong si pinaka-inot na, ayan, mga good morning, si Francia, sige, so sa Indo po gabos, na nakasubaybay, maray na pag-aaga. Good Okay. morning. May mga nakaulay po kami former city officials kang Naga and naghiras ng sentimento na happy sinta duman sa dati na pong napag-uulayan sa city na highly urbanized. As the former city mayor po, ano po ang reaction mo digdi? Sana ang action na ini magdulot man lugod, magdaran din dagdag na karahayan sa mga tao na sa tuya pong siserbihan.
applicable pa ba or yun din pa po ba itong mga applications? May man po kayang pagbabago. Kan 2022 may pag-urulay na patungkol sa bagay na ini. May magkakapira na may reservation. Si qualification requirements kan panahon iyo manggiraray. So may compliance ka ito, may compliance ngunyan kan qualification requirements. Pero ultimately, ang gusto ta pong mangyari, ano ba si madadarang karahayan kainin? So let's see. And I do hope na mas magdara po ininin karahayan sa Naga. Sir, meron po sir si proposed na tubig baga sa Calabanga. Ay, iyo po. Iyo. Kasi may paabutong kitang ilim. Tapos may mga complaint pa talaga sa Naga mo yan. Iyo po. Kulang-kulang ang tubig. Iyo po. Patungkol po sa water supply project or program sa Indong Lingkod, si programa na matabangan ang Kawadi, Calabanga Water District, Siringman, and Metro Naga Water District, and all the coverage area kay Indi. Na masimbagan si kakulangan o pagkukulang-kulang sa supply ng tubig inumon. Naabala lang po si implementation, pero sa totoo lang, si gabos na mga requirements na comply na. So ready na po kita na mag-implement. Dahil po tulos kita naka-implement ni Nolita, dahil po tulos nagpaluwas ni Saro and Department of Budget and Management. Pero sa ngunyan, na bulan na Mayo, may ibinarita na po sa Satuya na nagre-release na po ni Saro. I-check na lang po, dapat makabali itong para sa inguahan ta na matawanan na budget. 92.5 million pesos. So, simpleng epekto ba itong pagmaralan ng mga materyales sa mga project na nyo na itinutulong na mga bala? May epekto po yan. Nagbago siyempre si kantidad kan mga materials. Whereas before, si computation base sa old prices, dahil nagmahal, kaipon may adjustment. So, pero ang pinaka-rason po kaya talaga, kaya naabala, itong pag-release kan Saro. Ang Department of Public Works and Highways, daiman makakapagpuon kan procurement process, kan bidding without Saro. Pero ngunyan, naigwana, I think in almost all districts, not only in Bicol region, but also in other countries, around 50% na i-release na si Saro. Pero kita sa Tuyang Distrito, i-check ta kung itong mga gabos man yan mahalaga ng mga proyekto, pero igwa dyan mas mahalaga. Halimbawa, si nabanggit ko sa bago ni Arnel na itong sa supply ng tubig. Sa iling ko, iyon ang pinakamahalaga sa gabos. So, i-check na po. Okay? So, given that, uy, si DJ Makisig. Ano pong paninindugan ni Bigita? Ang mga kababayan ta po kayo naghaharadit na. Sa aga po, Game 7 na kang okay. Send po ka mo dyan mo. Madala po ka. Uy, nagulat po ako kasubanggi. Kan may maglataw sa sakuyang Facebook page na post. Kaya maagad po ako ni-dispensa. Ang sinasabi pati duman, garo daw ang Spurs sa Game 6. Gana po kita mga ka-Spurs. Gana po kita. So with that, DJ Makisig, ang sa indo pong lingkod, Los Angeles Spurs. So sa aga na po ang kawat, madalan po talaga ako. Itong Game 6, day ako nakadalan ka ito ay. Kasud mo ito, kadakol ang tao digdi. Alangan naman, barayaan ko ito. So, ayan. Good luck sa Game 7 kan Western Conference Finals. Isa-isa indo ang OKC.
the grabbers and flappers. Next ako next. Next. See you in finals. See you in finals. So, game 7 tomorrow. So, sa liwat po, sa kuyang mga ka-distrito, ini po liwat, ang sa idong lingkod, Congressman Nelson Ligacion, hirilingan po kita giraray sa masunod na urulay sa distrito. Okay.